Ардын аман зохиол цуглуулж байна гэсэн сурвалжлаа сонсцгоо нь. Шинжлэх ухааны дэвсгэрлийн хүрээлэнгийн хэлэлцэхээ судлах газар 1959 оны 9-р сарын 1-нд Улаанбаатар хотод олон улсын Монголч эрдэмтэн нарын их хурал хуралдуулахаар бэлтгэж байна. Тулсын их хуралд зөвлөлт Хятад, Энэтхэг, Америк, Герман, Япон зэрэг 17 орны монголч эрдэмтэн нар хүрэлцсэн ирэх өгөөд энэ нь Монголын судалд нэн их ач холбогдол өгөх хурал болох юм а. Хэл зохиол судлах газар Монгол бичгийн дурсгалын зүйл, Монголын судал, аман зохиолын судал хэмээх шинжлэх ухааны 3 цувар бичиг энэ өнөөс хэвлэн нийтэлж эхэллээ. Ардын аман зохиол судлах, цуглуулах, эмэгтгэн нийтлэх ажил шаргуу хийж байна. Саяхан Ховд аймгийн Булган сумын туульч Синагийн буян, Мөн аймгийн Манган сумын туульч Сүхэн Чойсер нарыг урин ирүүлж, Зуулалдар хаан, Уян мөнгөн хадаасан, Алтан гар торц, Наран хаан хөвөн, Хэцүүвэрх, Алтан хөвч, Эзэн улаан бодон, Талын хар бодон, Хөх алтан нудрам, Галзуу хар хөхөл, Аригил цагаан өвгөн, Баян цагаан өвгөн, Хүрэл алтан төш, Хаан цэцэн зэрэг 10 гаруй туул дууг хураагуурт буулган авчээ. Одоо радио сонсогч хүндэт таад нартайгаан энэ хоёр туульчныг танилцуулъя. За буянгоо та манай радио сонсогч нарт амьдралаасаа ярьж гэнэ үү? Анхнд 11 2 тадаа ээжээс салж өнчнийг үзсэн. Ар талд болохлаа тэгээд амтан бүгд зарагдж ахарч гэр ир аюуш ажил гэж амтна гол төлж төлөөвч ий тэгж басаад тэгээд ядарч зүдэрчл явсан. Насарада тэгээд миний амжирх юм тэгээд амтан бүгд ажил аюуш юмар тэгж амжирч ядуухан татуу тэгж явсан. Түүн ар талд болохлаа одоо шинжлэх ухааны хүрээлэнгээс одоо намайг энэ газарт ирүүлсэн. Ирэх дамжлагыг бод онгоцоор явж энэ газар тэрлээ сонио сайхан юмаг чүзлээ хэлхэнэг хэдүүтүүийг болвол одоо байсан хэдэн сонгосгсон жилхэр гэдэг нэртэй хүм ачилда гэдэг нэртэй хүмнаас тэр төвлөгнийг одоо энэ 6 хектар төв мэддэг басан тэрүүгээр ирж одоо тэгээд танукинд энд хэлж тэрүүгнийг одоо хороолгож жадгогийн магадаа сони сайхан юмаг ихарвизлаа танукна өмнөрч тэгэл одоо миний хэлж яхал одоо түүл Зуулалдар хаан Алтан хар торцо Алтан хөвч Наран хаан хөвн Иран сан хэцүүрх иймэрхүү туу мэддэг одоо тэрүүгдэн одоо хэлж явлаа. Одоо нас нь 95 хүрэл ануулс нь одоо ийм сайхан жиргэлийг үслээ, ийм сайхан хөвжлийг үслээ, их баярлаа. Уулдавч шигови тэнгэрээр нисчил таныг наачаавлаагаад их сайхан байснаа гэж одоо мангна хагарах боно багтна гэж хэлбэрхгүй байна. За тавын баярлаа танд. Одоо чөөсрөнгөө та бидэнд өөрийнхөө тухай ярьж ихгүй юу? Чөөсрөн би анх энэ чинь ядуу явуулсан бусдын ажил хийж ан мал хийж амьдарч явсан байгаа юм. Манай нутгийн баруун нуран хаад жилхэр, бариул, шанам, дандан гэдэг алдартай төвлч нар явсан. Би 15-6 настайгаас нь эхэлж тэр төвлч нараас төвлийг сурч 18 ястайгаас нь эхэлж 30 шахам жил төвлийг хэлсэн. 1958 оноо Эцсар шинжлэх ухааны хүрээлэнгийн хэл зохиол судлах газраас онгоцоор надыг ирүүлж миний мэддэг хэдэн төвлийг хэлүүлж байгаа. Эзэн улаан бодон Баян цагаан өвгөн Талын хар бодон Наран хаан хөвн Хүрэл алтан дэш Аригил цагаан өвгөн гэдэг 10 шахам төвлийг мэддэг байгаа юм. Дуу хаагчаар бичиж авч байгаа. Энэ улсын төв найсл энэ сайхан сонин зүйлийг үзүүлж байгаа. Үүнд би маш их баярлж байгаа. Манай нутгийн Уранхай улсууд төвлийг их сонирхдаг. Баруун Уранхайд 70-80 жилийн өмнө алдартай төвлч Битүү Далаагийн цагаан Хамба гэдэг
алдартай туульч нар энэ туулийг хэлж явсан гэлээ. Хааранхуу гэдэг туулийг бас хэлж явсан гэлээ. Би одоо 8 хүүхэдтэй 4 хүүхэд сургуульд байдаг. Ховд аймгийн Манхан сумын социализмын зам нэгдлийн гишүүн. Нэгдэлдэн одоо ажил хийж амьдардаг. Миний амьдрал одоо улам өдрөөс өдөр жилээс жилэрх тусам сайжирч нэмэг түрэн цагтын шигэл газадала бачагэрмэл тогтуулээ галбарасен рандамаданна түгэлжирэвэхүд сүмэр олдоон талхавэхэнан тагабиюдэллия Şarahay şecin süce şamballandana dekam bolje ve hudullah Ağanım tel şaranarın altın delkan örüşün hımman ducalle ve hudullah Dundalle zambal tevengillare horan ze şüllik hüda tortun Süvegi gıldara südüri gılbegılda Dorun zamba tüdül kesim balla Dorçıllın bakın ne balla doğuz Astana ne yonçıllın çıllır olsun Oruk şerhıllu den otu takında dögül Oğlum mucul küredüllüsen Alluta takındadı Sasta sağan ulullar ustakındadı Sağı şebeğe oğlum mucul küredüllüsen Alluta takındadı Hastahan ekinşillere düredir süsen Adı varan adı takındadı Hangan ekinşillere düredir süsen Hara varan adı takındadı Kere hayra düsüm adı sürgen ahalla çivil kıllar İnne sehelle harimin gınnaktan izzata hındırız Tümünaktan kişite arda sehelle hariyak tılvırna vedil tahında Arın zullan şincütalarvın dünçüri cilta dörüsün Küllüge beşillay kürehalerdenleri bütülda türüsün Mürün beşi morallerdenleri bütülda türüsün Ayana men şankudullah Nasagan sasraçe yavdul nerhan harakirul ajra tahandadulliya Harvanten gollara dürade süsen Haraha mankan tema tahandadullah İdin ten gollara dürade süsen Ulan hürün tema tahandadı Tere temen sürgen ahalla çivil hallarallah İnne bekün denye kösen şavdara Hoygul yıldan uğraha yavdu Ara bekün dollu işesin şavdara Hoygul tuğ serağın kuca yavdu Tuğdağarım bucul tuğhal şurğula Burun tege düdü gücül zadva törüsün Dükünden homallap çul Atalara vaçuca Yincin düzcül zadıga törüsü Sirada bakan sacuca Şiri tabu gıl tasılca Zadıga
teruz Homalmahan homsa jalla hayır ve kın soldu jalla Zadüga teruz Yüdahan gazrate Yünrede lavdu hangin gazrata Sagavdu Zulananin zungultal Harazuldurutul Künnadun takırın Banzada hada tahin yolduğul Hacr haramın kamburu tahin badüvellel Tüngüten galdırıra Düsüsün tümmen olan ükrü tahin bad Yargaten gollara düra Düsüse yalan olan ükrü tahin badüvel Tirille yukrede sürgene halla çival hallarıl Zunaldı kecüta zorul hanların uta törül Zure körü şengil büyüta törülsün İdrüse gendirven zaktıldır gülgülden urumda dövdül Halullah muhutahan bedögülledi Hotige düredesi sen Hatırde tağın hıtağın bedögül Küdet adıgılle bir kadüsüsün Kövün tağın hıtağın bedögül Tirehen sürgene halla çival halla Rugan zaktan hutsu talla mürgülda yolduğul Hutsi velce hutsa sallalla Callallü zat vatırız Tekşil sahan sülta Tevki olsun büyüta Törüsün Tavanın garın yitanada Darvanın garın yılla dursun nüret Atkırı sağa kaldın hutsu tahan bedülli Yavrige düredüsüse Yadın tohriyama tahan bedül Külle düredüsüsün İllinger kokılde Yamma tahan bedik Kere yaman sürgene halla çival halla İşkin saktan ilgreçe Tavyıldı cimrgılda Yolduğul tengrete Kırfay şincüde Soyvılda durulsun Nürete törüsün Tereti ve nürigıl Gürkün zatreçe Ufay şincütel Sağlık sahan sahalta Tekşil kokul tekütehan bedülli Tağın dedüsün adıgıllare Tahik teri valla diyorun Dara taldi on seven vurgulsun Morok şerhıllu dina Nünne taldin çığıl Oğlum mucallallu tinen Dostra talda Tevilde doğrusun Tevilde oldum beşkirete Uğulda doğruz Oğlum oldum beşkirete Umgun mörün uğruldu Yılluyda danga dirim meril Ucum kokul şirgen örüldun Dağı mörün dahrılda Danga duyda dirim Dankın kokul şirgen örüldun De dallan emin tirmüte Dolan ruhun yutal Dalla tağan ırgagi gıl Dalva cedun gatılı ve udad vara dirübi Şinnelle
사간데 브라도로에 갈래 시지근테 다야 도시낭하를로 수리니도 이르가 설자가라가 딥티도리 다루제 위야려운 토토게 달딘 도글 수로대글 동글 도란세다려운 이르킨 달대에 라반 그릴들글 두는 니스킨세다 다수체 달대 한가리 쇼부게글 학실도 단세다 데르메 달딘 데케 어슬하요레글 택실사 한마르글 두는 시다려운 날루년 달돌 우단 울려라 헤드셔글 도든 니스킨세다려운 가라세 달댕가리 쇼부게글 가라두든 세다 서로 달돌 사하쇼부게글 자식들도든 세다려운 Yürüyen olsun bakın tabakın ataldı Barallar sılın gege batıl dolan seyla canla varun talın bara gege battın dunun huraga diyorun Bare tohru kevserin yebe taca huraga diyorun Hümer talihim bara gege hatatalli huraga Hün tarıgın kevserin yebe taca huraga diyorun Zün talın bara gege zülün dunun huraga diyorun Zürül tohru kevserul Züce ve taga diyorun ayınna men költaner hanzan ben şira doğrun şigul Tavata badı mayanda kırıl doğrun şigul Depsata badı Nerhan haratın tüleri derlata badı Nimgın bulgun kencil müdey hülata badı Urgun kürül çullun tullay tullata badı Kürek ulan kaday yasata badı Biyen zangdan butsuldu Boğaşal vallaha senerata badı Bucera vallulan say Biyen zangdan butsul cevadı Gılladi Sömelare tak tekşil törüz Törügürün nigane zilce Halla törüzün Töre tölce tömrüldül gaga Sangarat tömrü döre döre Törügürünen alduce Özze düge törüzün Garat galca doğan görel döre Kadra olsan alduce özze düge törüz Kümün küm nasıldı hüzü serer üllü törüz Hat aldı hadrat aldı tomga törüzün Hartsuga taldın çığıl Muğla daldı yüllüge törüzün Hatanımın güzü gari sumar her vüceda Dulgul tüküllüge törüz Suri sagan yasuta Tullul harama huta han törüz Nila taga yasuta Niktil harama huta han törüz Yen taga ravıldı cidilü tüdü tüküllüge Irka taga harvıl sucul Nigıl sunnal harvallal dudak tükülva törüzün Horun leşül uca soktu
tükülüge törüsün Hortun desin tergıldı yıllap tütüdü tükülüge törüsün Halın hade kadri yücellerdi tükülüge törüsün Hattu hacra desin tergıldı yıllap tütüdü tükülüge törüsün Ona dövdüdüm ta onulgane uyhan sahan ona küdürki küllümerim bol hıllağırlı Mana taldan tellü mahan taldan bahtı sanma taldan şingin törüz Sare taldan tel tüpşin törüzün sühül taldan ötüğün Süve taldan bahtı yürüsün taldan hurdud Şüddinle talıdan tegişille törüz Külle taldan hurduta kemsi taldan duzan törüz Hüdürgün turundan hurduta han törüzün Hulhadırgın şandolsundan şığıl tenkata han törüzün Hugin sorga dalın talın kıl hayre çiküta törüzün Yürünme diril soyata